Dear Mr. Longley, naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan kita kat manipod. Iti pagayam tayo ani Victoria. Iti Baguio City. Ako nana, Dear Mr. Longley. Addaan ako niti asawa, ngamjak ammo, no ay ayaten nakpay nga ta, wenno saanen. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Victoria. Dito'y drama tayo, Dear Mr. Longley. Nakaumay ka man dito'y balay. Itala ang asim marong karakaan. Umay ko la ipadama, nga agkalay sa akon, friend. Talaga? Agkalay sa kan, Lina? One friend. Kat matulagan ti kalay sa amin ka ni Rudy intong Sabado. Oh, di nasayaan. Ay na, naragsakak para ken ka, friend. Siyempre, masapol at dumar ay kanto inton kalaysa. Talaga nga umayak jakit din darayan ti kalaysam. Idin to ta best friend ka. Agyaman nak. Kat, kumusta matan ti relasyon nyo iti asawa? Nasaya at mat, naragsak kami. Ngam, apay nga aging gaita kat awan pa'y anak yo. May satawan yun nga agasawa. Rumbang nga adan anak yo. Ay, jakpay kaya ti aga na. Apay? Jak kaya ti agikat iti trabaho. Ngamin, no addan ton anak ni, di kapilitan nga agikatak iti trabaho, kasyak ti mga iwan iti anak ni. Kasta? Kasta ngamin ti ko na ni Romeo. Tanasay-sayaat ka no siyak amis mo ti mga iwan no addan ton anak ni. Sana bali tadamot na talaga da trabaho yung kanila kay mo. Kat saanin anas kaniyang trabaho ka? Ngam siyempre, kaya't kumatday tay adda ka bukbukudang akwarta. Ngam, kaanong to nga rod ang maaddaan kayo iti anak? Diyan mo, friend. Addan tulat ta. Victoria, bakit? Nakaturog ka din? Kaya't kunti maturog. Sumango ka man kanya ka. Di nagtalikudan Di nakarapupan. Di ka mansinga, kaya't kunti maturog. Bakit? Kaya ko kuman na maadaan tayo iti anak. Ay, maturog ka kitin. Ay, o sige. Maturog ka nga rodan. Oh, agar mo sartan. At titi ka, Pem. Ayun dayam, maladawak to nga agawid inton malam. Tadda overtime ni. Sige. No mabisin kanto, agluto kanto latan iti sidaam. Taado matday to in na poy. Well, Makaamu akto matan nga agluto iti sidaak na sumangpetak. Tadipay isong aramidam. Ay, ato yung ti papaalam a files, Victoria. Hoy, girl! Ano na takit kita ma-video? Ta nakaisam ka? Saan a video, Sati? Ay! No di katladawan dali na agayim ko kan ti agbalin nga asawa na. Oy, ano ngayon? Kita unday tuladawan ti asawa na. Oh. Kita ekman. Ay! Gwapo! Ay na! Ay, nukas tala ti asawak. Uri, anakak nga anak. Ay! Anya? Uray, tinawan nga ganakak. Wano? Anya pa'y dita. Basta gwapo. No anya laditan ti sasawang. Ay, wan gayam. Pasika ngay. Kaano ka ang maadaan iti anak? Ay, saan pa yung ita? Oh! Ano saan nga ita? Kaano? Inton bakit kanton? Basta, saan pa yung ita? Ay na! Imbag man ta di nakapilitin nila kay mo ang maadaan kayo iti Junakis. Awan maaramidan na. Tadyak pa'y kaya. oh my God, bakit? Masayan ka. Amok namin na nabanog ka nag-overtime. Alaman nga ron, mariknak at talaga ti banog ko. Oh, Victoria. Narakot nakmatan. Kailiw ka ngaminan. Sika talaga. Kunak man lumasahyan na. Ngam arakupin nakmat gayam. Una,
Taasawa ka mata. Di arapupan ka. Bakit? Kaya't ko kuma ang maaddaantan iti anak. Saan pa'y nga ita, lakay? Addan tulat na. Itanti kayat ko. Basta saan pa'y nga ita. Siya ti mapatulo, Romeo. Saan asika? Romeo, umay ka na agar mo. Awan pa dito sila. Romeo? Rimwara kadilatan adipay nagarmusa. Kandi pa'y nagpakada. Ay, bye-bye akman lang. Syaklat nanti agarmusa. Tadumar ayak iti kalay sa nilina. Apay, adi mo kadwa nila kayo mo. Saanan? Busy iti trabaho na. Wingayam, at titirigano. Agyaman na. Sa di na ti pagturungan nyo, kalpasan ti kalay sayo. Yung kami di La Union. Ada beach resort ti kapsat ni Mr. Ko Ijay. Kat Ijay kami nga agbakasyon. Sige, ag-enjoy kayo. Agbakasyon kami biit. Kalpasan na. Agsubli kami manen iti trabaho. Naimbag ka pa yan. Tagbakasyon kayo. Ngam siya, ay, di kampay nagbakasyon nga oray na minsan lakuma. Kasaritam di asawam. Ang mga ano kaya ti sumurot kada kami iti La Union. Saanan? Inton maminsan tulaan. Kat ala, naragsak pa nagkalay sam, friend. Agyaman na, friend. Si Mangpet kagaya man, Romeo. Juan, Sige, tain nakagluto. nanganak ko. Romeo, mabit lang! Hindi na kong intal talaga. Adito siya, uminom ka. Diyak kayat. Kayat kong tiyagin na. Kumusta ti trabaho? Di nakasarsarita. Nasakit ti ulok. Sige, mabit lang ang tailuta. Saanen? Aday wanak. Kayat kong tiyagin na. Hoy, Victoria. Break time man, yung kakapi. Hoy! Hoy! Kaslag parparikot ka. Nilakay ko sa atin. Kasla din ang kayat akasalita. Saan ang matagtagari? Sala sumumbat no at dadamaka. Hoy! Apay ngay! Nagbaliwan. Hoy! Amangan ki din sa bali a babae iti biyag na? Anya? Ay, amangan lang ko nak. Diyak imbagang adda. Sati. Ay natakwatan. Amangan no pudno. Kumusta kayo, nanang? Tatang? Adda ginatang ko para kada kayo. Adda. Pagyamanan mi anak. Itaman pa'y apimasyar ka. Wananang. Apay adibo kadwa ti asawam ngay bay. Sigud may sumarungkar ka kadwam lata ti asawam. Rimor itay agsapa asaan ang nagpakpakada, tatang. Katjak amo tinapanan na. Di na ko nakasarsarita. Tanalabit agimuran kanya. Apay ngay. Kaya't naamaaddan kami iti anak. Noong saan ko kaya kayat? Ha? Apay nga minaya, adi mo pa'y kayat. Diyak kaya't tagsardang iti trabaho, nanang. Ay no anya ti pagkayatan ti asawam. Basta pagsayaatan nyo laki day. Tiagtungpal ka. Basta diyak kaya't tagsardang iti trabaho. Diyak kaya't daytay isulaang timang banggad. Di kaya't ko, adda kabukbukudak akwarta. Apay, imimutan na kaya ti asawam iti kwarta. Tadi mo kaya ti sumardang ang trabaho. Saan mo't kit di, nanang? Basta, diyak kaya't ti sumardang iti trabaho. Ay, naanak ko, ang mga no agbalin aparikot na ita. No di mo tungpalan ti kayat ti asawam. Bumangon ka ditan, Romeo. Nakalutong akon iti armusar. Sa anak nga agar mo sar dito eh. Taapay. Awan ganas ko amangan dito'y balay. Anya. Ala, agpalas akon. Tasumra ka kon iti trabaho. Hoy, Victoria. Anya ti man panunutem?
Maikulkuleng ka manen. Ako. Ni ka di manen lakay mo, natamnayen, ti panakilangan nakin ka? Wan nga ron. Saanan amang mangan iti balay. Agawid lang ang amatulog. Ay na, kunakbat ngamin atakwatan. Amangan no, da babae na. Sorry. Ay, tinasayaat. Awagam iti cellphone na. Awisem amangan kayo iti restaurant. Ha? Ala, nawagam mo. Apag iso, lunch breaken. Ingkay manganan adduan. Ala, mangan kan friend. Di mo matan garawan ti in-order mo akanem. Kasladyak makapangan, friend. Ay, alaki din. Amangan no, da sa bali akadwa ita nila kay mo, amang-mangan. Amangan no, di babae na. Iso adi naman lasong batan ti awag mo. Patyam ka di nga da babae nila kay ko. Ay na, anya nga yung ti kayat na asawan, ti kinatamnay na itakan ka. Oh, Saki. mangangkan. Amangan no, mala daw ta iya office. Saki. Ibusem da kita. Oh, Romeo, narabyan ka. Romeo! Di man la sinumbatan. Naglayon latan ijay sila. Surutan. Romeo, nangan ka din? Apay di ka sumungbat. Nangan ka din? Day, apay nga damalitam nga imay, Victoria. Anya di kayat asawan day toy. Ditoyak pay lang ang balay nga agna-agdanang. Panawak pay lang ang ni Romeo. Apay, nagapa kayo. Saan, nanang? Ngam, kas lang amin awan patag ko itakin ni Romeo. Di nakasarsarita. Ken kanayon amarabyan nga agawin. Ang mga no si kamot kayan ti pariko. Iso akasta di asawam. Nanang, Ay na anak ko, kinasaritam ko man, no anya tirasun adi nakakasarsarita di naksungbatan, nanang. Akasla di namang mangtibagbaga. Agsubli kay di balayo, tarisutan nyo, no anya banday ta aparikot yo. Ditoyak pay lang ang balay, nanang. No ay ayaten nak ni Romeo, umay naksukunan dito. Saan? Nasaysaya at no agawid kan, tagsarita kayo anaimbag iti asawam. Oh, kasano? Alas 4, friend. O nya, rumortan? Agandor time tan? Sigurado ka kadi asumurot ka kanyak sa ati? Wen kuyugan ka. Mapantasi mo nila kay mo no rumuan iti opisina da. Amangan kit din, no adamat babae na ijay. Saan sa laang? Kasano nga rod amaamuam na da babae na uno awan? Agtalakak pa'y laki nila kay kumasati. Mamati at nga umay naktumot na ang sukunan. Adakan ka na ita. Alang nga rod, ituloy tanti ag trabaho. Apay adi ka pa ilabapan maturong Victoria. Ada ka pa ila dito'y paraangan. Kasla da urayam. Agpapaangin naklaan, nanang. Ken sa anak pa'y ang makatulong. Kanayon ka nga agpuya. Nanang, No saan ka mutla ang makaturog amang pampanunot iti asawam. Nasaysayaat no agawid ka laangan. urayat nga umay naksukunan ni Romeo, nanang. Ay di mo urayan asukunan na ka. Agawid ka laangan ta agsarita kayo. Tano di kay agsarita na imbag. Saan amarisot ti parikotyo? Nanang, Ala, panawan ka dito ayan ditawa tay nakmaturugan. Umunag kanton. sige, nanang. Hoy, girl! Napuyatan ka manen. Di ka kadimat maturog? Wan nga ron. Amok ti makagap ko. Pampanunutom nga nila kay mo. Mailiw ka kenkwana. Wan nga ron. Kailiw ko nila kay ko. Talo alawas adya ko nakikita. Basun mo Nagkunang amin apimanaw kay di balayo? O anya nga ita?
Di ka matla makaturog amang pampanunod kan kuana. Ngamjak kaya tiyagawid. Urayak nga umay naksukunan nila kay ko. Hish! Kasanun nga no, di nakasukunan. Saan man, umay naktusukunan day chay. Ay na, si kan tinagkuna akas laawanan patag mo kan kuana. Sa ita, ibagam asukunan na ka? Ay na, girl, awan lat amokon. Sati. Angan sige uraim lata. Barang podno, amapan na kan tumitla sukunan dito nilakay mo. Nanay, talagang sakit di asaan na kon ngay ayatan ni Romeo. Gaputa dinak man na sa rungkaran dito'y balay. Imbag akbot ngamin kan ka nga agawid kan, tagsarita kayo. Nanay. Amok nga awan panggap na amang sukon kan ka dito. Amok at ikinaawan anak yu tiga puna, no apay alimamiis kan ka ti asawam. Nanay. Agawid kan, tagsarita kayo ang naimbag. Amok, nanang. Umay nagtusukunin ni Romeo. Malaan, adakan ka na ita. Urayam barang mauray mo nga umay nakasukunan. Nagawid ak nga ron iti balay da tatangko. Ket aging ga ita, jak pa'y mauray asukunin na nilakay ko. Daytoy man ti pakasaritaan. To'y pagayam mo, Victoria. Agyaman ak pagayam Victoria iti daytoy apakasaritaam. Nasaysaya at no agawid ka iti balayo kinilakay mo. Tapagsaritaan nyo no anya ti parikot. Taawan ti kastay pagsaritaan ti anyaman aparikot iti nagbaetan ti agasawa. Tapno saan nga ad-adda ako maro. Solbaren tapno maliklikan ti panagsina. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Victoria iti Baguio City. Tampok dito'y drama tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos ken insurat para iti radyo ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay kanbiag ita kat manipod. Iti pagayam tayo nga agnagan iti lolit adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Marigatan kamin iti panagbiag mi. Gapo tasadot nilakay ko nga agtrabaho. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Lolit. Dito'y drama tayo. Dear Mr. Lonely. Anya, agsardeg ka nga agadal? Kasanulangan ti biyag mo no di ka matagadal? Diyak kaya ti rumor dito'y balay, mami. Amangan no papanawin nyo ni Marvin. Ipatay ko lakit din no papanawin nyo. Anya nga ron ti kayat mapapasama kiti biyag mo. Ti makiin-in narakop latan kan kwa na iti inaldaw. Ni mami man. Kayat da ka apagadalan ngam di mo ba't kayat? Awan ti pabasulam iti udi na, no di si kamot laan. Pampanunutan mi ti pagsayaatam ngam di mo ba't kayat? Diyak mayulo ti agadal, mami. Nangruna no awan iti danak ni Marvin. Taan niya lang arudan ti kayat yo. Papakpakan kayo laangan diti balay. Insapulak ni Marvin iti pakitaggadan na. May sa helper iti hardware. Ngamdwa lang aldaw na nagikatan. Naimbag kumamot no nagagat iti balay. Ultimo agdalos iti ruot iti paraangan kat di na pa'y maaramid. Mami. Nagposkol ti rupayo. Dagiti kakabsat mo, nagagat na nga agadal. Kan nagagat na nga agtrabaho diti balay. Idento tada kayo, di kay payagsagad no jak ibaga. Nagpadaan nyo ka ni Marvin na asadot. Lolit! Ilukat mo teri daw. Lolit! Apay ka di, mami. Anyaya tar aramidan nyo.
Imalaldawan ang nakapupok kayo dito silid. Apay adi kay rumwarta tumulong kayo ti trabaho dito balay. Wanan, di kay ungat nga ungat. Day talamangan ti amo yung aramidan. Ala, ingkay tumulong ije kusina. Ayan da asawam. Apay sana tumulong dito kusina. Iso ti mang bantay kini Junjun. Kasi akong ti tumulong dito kusina, mami. Apay asaan nga iso ti umay tumulong. Diyak pa'y makita nga trabaho dito balay. Sipod nagnaad kayo dito eh. Mabain lang amin, mami. Mabain? Wano talaga asadot. Mami. Anya later aramidan na. Di na kadto pa'y matulungan nga aglabay ti kawasyo. Bambantayan na nga rod ni Junjun, mami. Kat si kalaaminan ti patudunan na. Di nanto pa'y mabantayan ang naimbag ti alikutag nga anak yo. Nagpa'y ti agdaan. Kat nagasgasan ti muging na. Di na nga rod na siputan ang nagturong ni Junjun iti agdan, mami. Wan ata day talag cellphone ter aramidan na. Hay, talaga lang amin nga alikutag ni Junjun. Hoy, Lolit, di mo man isakit di asawam apapakpakan laang. Ni mami man. Panamat! Sige, pumanaw kami laangin dito. Ingkam agnaed iti kalkalapaw asigod ang nagnaidan mi kini Marvin. Imbag ijay, taawan mang mangagmi asao. Makamu ka, ngam awanan bibiyang kukan ka. Nakarit ka pumanaw? Di sige, kitaak man tilaing mo asukir nga inanak. Ada kayong manon diti kalkalapaw asigod ang nagnaudan niyo, Lolit? Kunak man no pagadalan da ka dagiti dadakkel mo, iso ang nagnaud kayon iji balayo? Wan, ngam, saan mi akaalaan ti ugali da ijay? Kanayon da kami nga untan. Apay ngay? Kagura da kami ngamin. Saan da kami akay kayot? Ay na, Lolit. Imposible mat kat kapamilyam ida. Ay, makauma ti panagsersermon da itinaldaw. Ni ka di mami? Wan nga ron. Sa bagay, maawatak magkit di no apay akanayon da kayo asermonan. Ngamin, di yu amot yak trabaho. Kita amot ti kalapaw yu Kalapaw lang arudan, nagbasit adalusan, ngam nakawarwara pa'y laeng. Ha? Kita man tadataryo. Agka kaiwara ti bado ti anak mo. Kastamot ti ay ayam na. Agraman ti bote apagdidyan na. Nakawara dita. Dita kaldiro yo, nakangisngisit. Nakauguging. Kat mabalin mo kumamot nga is-isan day tapno sumilang. O, dita plato yo. Saan pa yan naugasan? Anya laangan tiraramidan yo. Masadotak ngamin nga agidaliman. O, ti asawam ngay. Awan mo diti kalapaw yo. Napan ijay balayda. Mapan agkid daw iti bagas. Awan ka di trabaho na? Awan nga ron. Aging ita? Awan pa'y natalgad at trabaho na? Simrek idi amaki karpintero. Ngam nasakit ka no ti bagina. Tunggal malpas ti trabaho da. Iso asaanan anapan pa. Katita, agsapsapol pa'y laang iti panggadan na. Ay, naimbag pa'y kanyak tanagagat tinakiasawaa. Agkatawanan da ka ni Marvin. Ngam nanakam nga adayo ti asawa. Nagagatmat ni Marvin na. Day talaang tatalaga nga awan panggadan na. Ay, jak lapat dyan ang makapagbayag ni Marvin iti trabaho. Imbag pa'y nilakay ko Taoray mapanla makipurpur tiya iti garden. Ngam saan kami mat nga agbisin. Makagatang kami lata iti gatas ti anak mi. Ala, kasano day to yun? Awan man gatasan ni Junjun. Sapay na ibusan ti kwartata, Marvin. Inak mangibaga kadananan ko. Kaano pa'y nga inikan na kaninanang mo iti kwarta? Ultimo bagas, kat saan pa'y nga agpabulod? No agpabulod man, umay namat lasingiran adagos. Makamukha nga rudan na mga remedyo iti gatas ni Junjun. Di kamat namin mang sapol iti panggadam. Di kagdanag. Addan to panggadak inton bigat. Imay ni Uncle Ben. Agtrabaho akan o iti garden da. Ni, kat nagsayatan ngay. Wen. Agtrabaho ako inton bigat. Anya, umay ka manan mangibaga iti gatang mo iti gatas ti anak mo? Wan ko, mamami. Awan ngamin igatang kon. Tanaibos ti kwartami. Ha!
Nagpuskol pa ila ang tirupam nga agkid daw kanyak iti igatang mo iti gatas ti anak mo. Anak dak pay lang. Iso at tulungan dak kumamat. Napuskol at talaga at itarupam. Takasta pay lati pa nagsasaom. Ala ka din, mami. Bayadak tumit lang. Pangalaam ko may ti pagbayad mo. Kat sadot mo't nagtrabaho di asawam. Basta, bayadak to, mami. Kakaasyak ti anak mo, Loli. Kat kastoy ti maibagak. Agsubli ka dito'y balay akadwam ti anak mo. Ngam di mo isurot ni Marvin. Ha? Ngam no isurot mo ni Marvin. Uray saan kayo nagsubli pa dito'y. Anya? Diyak kaya't apakanon ti sadot a tao. Sapay nagadumat nga ron ti kanon na. Mami. Pudnumat! Nagado ti ikabil na iti plato na. Sa inton maibos na aghirit manan. Ako namlan mabisbisi na nakanayon. Akas na nadagsan ti trabaho na. Idintutawan mo't nga ron amo na ngaramidan. Mami. Agsubli ka dito'y balay akadwam di anak mo. Kat ituloy mo ti agadal. Siya kun ti makaamoy ti masapsapol ti anak mo. Basta ituloy mo ti agadal. Kumusta ti panakipurdiyam ijay garden ni Uncle Ben, Marvin? Ay, nagrigat ti trabaho. Nagrigat ti agsibog. Nagdagsan ti danom nga asiwan. Ano saman? Tapno ada sweldom. Awan tumanan bagas na yun. Kan gatas ni Junjun. Nasakit nga ron ti sikat ko. Ano sam nga rod? Takayat ko man tiyag trabaho. Ngam awan mat agaw awir kin ni Junjun. Iso nga ano sam tiyag trabaho. Ya, umutang kay ti bagas ken sardinas. Wan ko matata. Sana bali, tabayadak to inton ag sweldo ni Marvin. Manaw, ti utang nga makilo ang bagas. Uray 5 kilo ko matata. Kan sardinas matan kan itlog. Tani na yun naman ang ititlaw. Na yun ang paiti mantika, tata. Ha? Sana bali, tabayadak to matlaang. Ala, pautangan ka. Laglagi pa, tagbayad. Wan, tata. Nakaumay ka man dito balay, Loli. Ning ubang pa'y ta anak mo. Nakaturog samot. Wan, awan maaramid ko iji kalapaw. Isong emaya. Kasta? Ay, adda ka di mamerienda dita. Pag merienda anak man. Adamot kit ditay nalingta kamote. Kan mang timpla ka iti Diyos. Ay, agyaman na. Nabisi na anak-anag na nga imay dito eh. Apay nga nga inmay ka. Ada ka di ibaga? Umayak la sumarong kar. Ala, irwar mo na ati merienda. Ay, umay kalagayan makimerienda. Apay, awan ka ninyon. Adda saan kami mat amaaw-awanan iti makalikot. Nasaya at nakasta Ala, mabiit laang. Tamang isagana ang iti merienda. Uncle Ben, umay kuman alaan ti sweldo ni Marvin. Wan, ngam dyan nam ngal daw nagtrabahuan na. Talula ngal daw ti bayada. Apay ngay, Uncle. Kasano, maturong mo ti kalapaw no malpasan ti pangal daw. Di mo tumulong ang iti trabaho. Kuha, Uncle. Nasa una kanyak, nasakit ka no ti ulo na. Inal daw langit din na nasakit ti ulo na. Ay, nakakagpaiso ni Marvin. Ngam dya kaya ti aramid na. Sadot. Sagat no madama ti trabaho. Namblan masakit. Nakabumbunto nga gungunay akas lama pilpilitan nga trabaho. Inana nga inana. Uncle. Itad ko ti sweldo na iti talungal daw lang. Ngam dya kaya ti nga awatin nga trabaho iti garden ko. Ang ano niya piti maramit ko. Uncle. Mabit lang. Inakalaan ti kwarta. Talong aldaw lang ang tinabayadan nga aldaw mo, Marvin. Tapasigmat ka no nga min a half day ti pa nagtrabaho. Tamat maturog ka iti kalapaw. Nadagsan nga ron ti trabaho. Nasakit ti sikat ko. No kastam lang. Talaga nga agbisin tayo. Sikan na ti agtrabaho no kayat mo. Tasyak ti mga iwan ka ni Junjun. Di mo mat maiwanan. Kanayon nga addagas-gas na no sikat ti mga iwan. Awan nga ron ti magustuak at trabaho. Awan nga min pagbayagam at trabaho, Marvin. Nukat addamastre kam at trabaho. Pagamuan, ta ikatenda ka. Diyak nga min kayat ti addabos na. Ti kayat ko, siyak ti boss. Kat,
Kasano nga rod day tangay? Agistor talangan. Ingka bumulod ka ni mamim iti pagpuunan ta. Mano ko mati kwarta ka sa pulam. Jay mabalin na pagpunan iti store, mami. Tag-store kami kumakin ni Marvin. Ay, diyak kayat ngay gasang-gasat ti kwarta kada kayo. Awan pa nagtalag ko kada kayo. Da kayo pa'y nga awan amuna, no di agin inarakop latan. Saan tak ka di atulungan, mami? Kas itimbagak, no agsubli ka di ti balay akaduam ti anak mo, apuera ti kadandanam alalaki, sige, siyak ti makaamoy ti amin ang masapsapol yung agina. Ngam no di mo kayat, awan bibiyang kon, makamu kayo nagdiskarte no kasano kayo adumuras iti biyagyo. Nga, mami. Ibaga mamakitagad ni Marvin, tapno da pagpuunan nyo nga gistor. Iti kasta, amuyo mo't asalibot-mutan. Tano saan nyo nagbanugan ti pagpupuunan nyo? Diyak lapat yan ang mapadurasyo. Amangan numabangkrapay adagosan. Ay, nagimot kayo matan, mami. Uray anya ti ibagbagam, saan ka nga ikan iti kwarta? Diyak kaya ti agsubli dito'y balay. Ajak kadwa ti agamak, mami. Pues, makamu kay ti biyag mo. Ibantay mo ti bagim iti sadot akadandanam. Ngabjak kayat nga umay kagkid daw iti bagas dito'y tapagsasawan kalaang. Mami. Saan ka naimot? Amom day talolit. Ngam talaga ajak magustuhan tinakidan na am alalaki. Sadot! Jak amono anya ti aramid at Mr. Lonely. No surotek ti kayat dagiti dadakkel ko, agin na dayo kami kinilakay ko. Ay ayatak unay, kat jak kayat nga agin na dayo kami. To'y pagayam mo, Lolit. Lolit pagayam ko, addaken ka ti amin a pangedeng. Iti umno nga aramidem. Biag mo dayta, kat awan sa bali nga agikideng iti aramidem, no di si kamat laeng. No pa'y kasta, kasto'y mati makunak. Basta ti panutem, ket ti pagimbagan dayta anak mo. Asaan ket atirik nam laeng. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakay drama ti pakasaritaan ni Lolit. Dito'y drama tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kan insurat para iti radyo kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kapanang tarabay na imbag na oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely, na imbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita kat manipod iti pagayam ang nagpailingad itinagan asanya iti Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kayat kon nga isina nila kay ko, gapo taawanen panagayat ko ken pana. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Sanya. Dito'y drama tayo, Dear Mr. Lonely. Naragsak ka kadiya, nakikalay sa kanya. Wen Ben, nakaragraksa ka kaunay. Agyaman na ka. Ay ayatan ka unay, Sanya. Day tatiga po na ngayong kalay sa kaadagos. Tadyak kaya't nga da makagaw ka. Ay ayatan ka mat Ben. May sakla nga man nalon. Ngayon, ikarigatak nga ipahay ti amin na kayat mo. Umdasan kanyak ti kinapudnon. Nakurapay man ti adda pa ng biyakta. Tinaskan kat naragsak ta. Agyaman ako na ya. Agtinulong ta. Tapno agbalin ang naragsak ti bangunan ta a pamilya. Inako ni Jigardin Sanya. O sige, isurot konton ti pangaldawan ta. Agluto ak iti naimas asidaan. Alangaron, orumura kon. Agan-anad ka, lakay. Oh, Lily, nakaumay ka man. Nasapa pa'y ngam imay kan diti balay. Magagara na kami amang ipakita kan ka itiladawan ni iti boyfriend ko. Sino? Diya ka na yun mo aka video call. Wen, mabit lang ta ipakita tiladawan na. Kita ang tiladawan mi adwa diti cellphone ko. Ha? Ni,
Nataergaya ma talaga. Taga ano itayen? Taga di ta kabangibang nga ili. Sinong bata kung tidak daton ng ayat. Italaang asinong batam? Idida mo anak kita kami di personal. Impod no naman hindi pa nagayat na kanya. Ngamtyak pala sinong batan. Pinaliim ko pa eh. Taamang ano saan mata nasaya at ugali na. Kat iti pa naglabas ti bulan. Idi makita ka na simpet. Sinong bata kon? Kat, kaano nga yung agkalaysa kayo? Ay na, narigat ti agdarasudos may papan iti day ta abanag sanya. Ha? Kan kaano lang, day di pa nang sumbat ko kanikwana. Ita, kalaysan ti bagbagam. Ay, saan pa imat ah? Kasanon no isingasing na ti panagkalay sayo. Ora isingasing na, tadyak pa imat kayat. Apay mat? Kasi tinakunak, narigat ti agdardarasudos. Naskan apaliiwak anaing pagti ugali na. Narigat ang ti agbabawi iti odi na. Ha? Wan ah, anya nga iti amok, nga amang ano seloso matgayam. Wan no, managing bubukod. Narigatan, friend. Sige, mantan. Sapay ko mata magustuhan day kasi daan. Magustuhan. Tanalain ka mat nga agluto, bakit? Agyaman na. Anak, mangantan. Katulungan kanto dito garden. Saanan? Amangan mong umisit ka nung mainitan ka. Agawit kang tulangan. Sige. Ijay kalatan balay. Baya masyak tagtrabaho dito garden. Sige, sikati matong palakay. Alang arudan, mangantan. Ang mga naagbao ti makan. Nay, kunak mo asino itahayin ti masabat ko. Si kamit gahayam san ya. Nagapam. Ije garden ni Benny. Napan ko imbalunan. Nag-sweet kayo umatan. Sabagay, kas asawa yung namin. Kaya't mo asawan? Saan kami ton asweet? Nagbayag kami kas agasawa? Saan matkid di akas tati kayat ko asawan? Bilibak at talaga ka ni Benny agayam ko. Ngamin, kasungsumbat mo laking kuana. Ngam nagkalay sa kayo na dagos. Imbag man takas ta. Ha? Kat, ada ka di pa di iti dayta? Ha? Ay, awan. Ngam, apalak lang ni Benny. Tasyak, uray kayat ko nga ikalay sa tikayan ayat ko. Ngam, hindi na pa'y kano kayat. Apay? Nasken kano ang makaornong kami pay. Narigat kano, mag-asawa kami, ngawan ornong me. Sabagay, gusto ti kaayan ayat mo. Sige inakon, sanya? Sige, tainak mo tan. Ititong mo ti sa uni dondon. Kasi ibagbaga na ang nagdarasudos kami kani Benny ang nagkalaysa. Sabagay, naman, oray kasta. Taay ayatan mo mat itunggal maysa. Anyat mapaspasama ka ka? Apay nga duldulok ka? Nasakit ti tiyan mo, bakit? Maditirusok ko. Basta, masikog kan? Ha? Kuyugon ka. Agpakita ka iti doktor, sanya? Manon abulan, sipod nagkalay sa kayo kini Benny, sanya. Ngam saan ka kadipay nga aginaw? Masikugak nga rudan, nanang. Kasta, ay nasaya at maadaanak ton iti apaw. Ne, apay? Kasla mapukpukaw mo ton, di pa nagayat ko kani Benny. Wala na. Kaslawanan marik na ka pa nagayat kan kwana. Ne, apay ngay akasta anak ko? Basta ka sa tiriknak, nanang. Kasla kayat ko nga isina. Ay, saan amabalin ti kasta anak ko? Agasawa kayo. Kun, masikog ka pa yun. Mabalin ka dituyak pala ang balay nga agnaad, nanang. Anya, ay saan amabalin Anyan tulaangan ti kunaan ni Benny. Nagdakkel di bala ita pag naedan nyo. Ita, umay ka agnaad dito. Nagbaliw nga rudan ti riknak ka ni Benny, nanang. Maslawanan riknak kan kuana. Ay saan akasta Kun nalabit aga pula dayta iti panaginaw mo. Nanang,
Nasimpot ni Benny, anak ko. Nagagat pa. Isungarod anak kabalay da iti dakkel. Tanagagat nga agtrabaho. Sapay kasurun ko no kasta ag-agkan ni Benny, nana. Isungarod nga amangan no gapula iti panaginaw mo dayta. Ay, saan, nana? Talaga na ikatan ti panagayat ko kan kuana. Adoy, adaginatan ko aparakan ka. Cake, tay paborito ta. Agyaman na. Naimas day ta a cake, kan saan unay anasamit. Agyaman na kiti sa sarungkar mo, Lily. Uy, nabayag adi ka nakita. Iso sinarungkaran ka. Uy, bakulan ta tiyan mo ah. Kabulanam samit kan. Uy, kabulanak at talagan. Addanton anak yu kan ni Benny. Uy, may sakton aninang ha? Areglado. Sikat number 1 aninang. Mayroon pong laong. Kat, si Kangay, awan ka di pa'y panggap yung agkalay sa iti boyfriend mo. Kaya't nang agkalay sa kami. Jak pa'y lakaya. Saan pa'y nga itati umno agundaway? Apay saan? Wan Jak kaya't agdarasudos. Naskan nga amuak pa'y anaimbag ti ugali na. Agkalay sa kami to siguro. Kalpasan ti talo at awan. Ha? Talo at awan? Wan, at least. Naamuak tumat siguro ti amin nakababalin ti boyfriend ko. Sa bagay. Husto ka, Lily. Among ka di. Awanan panagayat ko ka ni Benny. Anya? Wan, Lily. Naikatan di panagayat ko kan kuana. Ni, apay ngay. Impagarup ko no ay ayat at idi. Iso nga idi ko na nang agkalay sa kamin. Nagwa na kadagos. Ha? Kasta tirik na kita. Talaga asan ko na ay ayatan ni Benny. Kaya't kung tiyag na ijay ang dananang. Ngam dinak mo't awatan ni nanang ijay. Naskan ka no akadanak latta ti asawak. Wan nang runa tamasikog ka. Kaya't kung ti pumanaw di ti balay mi ka ni Benny, friend. Ay na, friend. Di mo araramidan ti kasta. Isuday ta ti pagbot ngaksan niya. Adyak kaya ti agbabawi iti udi na. Ay, parikot ko ita da itoy. Tima ko na, saan ka apumanaw? Nang rona ta addanton anak yo. Ti aramidam kit di. Kat adalam, no kasano ang mapasublin ti panagayat mo iti asawang. Awan makunak ka ni Benny, friend. Nasingpad ti asawang. Kat no panawam, kasano kayon iti anak mo to? Friend, ikagumaam nga isubli ti panagayat mo iti asawang, friend. Ipagpagapom iti agbalinto nga anak yo. Ay ayatin na ka ni Benny. Kat isulaang ti mabalin ang makatulong kan ka. Nang runa pa'y takabula na mo. Lalaki timpas ngayon mo bakit? Nakaturog. Anya ti kayat mo kanan bakit? Kayat mo ka di dahito insangpat ni nanang alugaw. Diyak kaya, di nakasarsarita. O sige, maturog ka lang tangarog, bakit? Adda kayon dito'y balayusan niya. Inaldawak laengan nga umay dito'y tapno aglaba. Ta saan amabalen nga aglaba ka. Naskan nga agtanggad ka, anak ko. Di pa'y lang amin ijabalay tayo tinagdiretsoan tayo manipod ospital. Apay adito'y pa'y laang. Kat dito'y nga rud balay ti asawam ti pagnanaadan nyo. Di rumbang nga rud adito'y kayo nga agdiretso. Diyak nga rud kaya't dito'y nana. Di ka man. Nagapura ka anak ki asawa. Sa itakas ta ti aramidam. Nanang. Di mo dadaulan ti relasyon nyo nga agasawa. Imbagak mo ti makagapo, nanang. Tanya ti plano. Makiasawa ka manan iti sa balay? Saan nakasta, nanang? Ay sumardeng kan. Anya pa'y lati sa pulam kinilakay mo. Kat nakasingsingpot nga asawa. Nagagat. Ano mabalin kat di nakapagtrabahon iti nadagsan. Nanang. Ay ayatan na ka ti asawa. Day talaangan ti panunutom. Anagasat ka. Gaputa iso tinaasawa.
Nagkati pa nagsarita yung kanisan niya, itay. Iso sinurot kayo dito balayo. Ay, nangagmukha yan. Anya ti kahit asawa ni Sanya. Ay, tikunan na kanya. Kat naikat ka nun, ti panagayak na kan kang asawa na. Kat no mabalin, agnaid ka nun dito'y balay mi. Panawan na kan. Anya. Uwan baro, kasta tikunan na. Ngam binagbaga asaan ang maiparbang apumanaw iya balayo. No, basta, saan ako nga ayatin ti asawa ka? Ang iti niya rason. Basta kasta ka no tirik na ita. Ngam saan ka kumaamaupay, baro. No di kat aramidam ti amin, tapno agsubli ti sigod a panagayat na kat ka. Saan mo nga itulok nga agsina kayo? Kasta tinasaw kanya ni nanang mo, hindi nagsarita kami sa niya. Isutin mo na kinasarita. Takayat ko ang maamuhan. Noon niya tikayat mo asawan, iti ibagbagam kan ko na. Mas daawak Apay pailaanapan mo kinasarita ni nanang. Di mo paila dinamag kanya. Ibagak mo't katipod no. Saan niya? Wen, idi paila ang anaikat ti panagayat ko kan ka. Isumit lagayam analamis ti panakilangan mo kanya. Di mo pa yan kaya't nagsawa tamangan. Nadadamagat. Makapungtot ka sumungbat. Tagayan. Di na ko nayayatan. Itatana mo amon. Mabalin ka din nga itulod na kami ka ni baby ije balay. Ta ije kami nga agnaan. Anya? Diyak kaya ti agnaad dito balayo. Agawid kami ka ni baby ije ayan dananang. Taawan serbi ti panagasawa ta. No si kalaang ti agay ayat. Saan kan nga ay ayatan, Benny? Imbunag ko amin ang dagiti kawas ni Sanya nanay. Inyag ko amin ang ditoy. Da kayo pala ti makamo kada kwada iti anak mi. Benny. Sige, mabalin mo ti pumanaw, Benny. Ala, anya nga ron no kasta. Ngam ni Benny. Adda responsibilidad mo kadakwada. Di mo liplipatan da ita. Uwan nanang. Alang nga ron. Pasensya kan iti asawang baro. Maawatak nanang. Ket, sandak ko maaparita namang sarong karkadakwada. Wan baro. Silulukat lat tatiri daw may para kan ka. Itatanda kayon dito'y balay Sanya. Anya tirit na. Saan ka kadi ama konsensya anang panaw iti asawang? Nanang. Unay matanda ita. Nakaan-anos ti asawam. Ngam kastakit din ti iso papak mo kan ko na. Bay andak kumapay na agyan diti balay. Kaya't ko ti agpanunot ana imbag. Tanya ko mati panunutam. Numaki asawa kay ti sabale. Kasta. Ni nanang man. Ibagakan ka Sanya. Iti ka nito ang makiasawa ka iti sabali. Pagbabawiyam to iti udina. Ngamin awanan ti makunakin ni Benny. Ipatpatagkan ay ayaten na kaunay. Agasam da ita. Ipaay na amin akayat mo. Ultimo agluto iti balayo. Aglabah kanda dumapay. Gat ison ti mang trabaho. Idinto tasika agsel-cellphone kalata. Anya nga rod nga iti mabalin ko kat naikatan ti panagayat ko kan kuana. Ay kalukwan dayta. Awan kat panunot mo Dayta ti amo. Aday niyag ko may sa kabanabagas. Kan, kasapulan niyo iti kusina, Sanya. Ikang kamat iti kwarta, para iti kasapulan niyo iti anak ta. Benny, kagura na ka di? Saan ka kagura? Tayayatan ka. Maklong ko, di na kun ay ayatan. Ngam awanan niya man na kanyak. Awan mo't mabalin ko, no kasta talaga tirik nam. Basta tipak pakahasik. Di nakparita namang sarong karkada kayo iti anak ta. Sige, umanugot ta. Ket urayak ti gundaway ama ayat nak asipugod na.
No kasapulan nga raman ka manan. Aramidak. Barang maayat nagpay, sanya. Benny. Agan ano sak. Aging ga amaayat na. Aging ga ita, Mr. Longley, jak mapasubli ti sigud a panagayat ko kinilakay ko. Iso ano mabalin, kayat kon nga agsina kami. To'y pagayam mo, sanya. Agyaman ak pagayam sanya iti dayto apakasaritaam. Saan ngamin anasaya at ti agdarasudos iti panakiasawa. Nasken apaliiwan pa anaimbag ti tunggal maysa, no awan to kadi ti pagbabawian iti udina. Ala, sapay ko ma, tamarisot to ti parikot kada kayo nga agasawa. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Sanya iti Nueva Vizcaya. Tampok dito'y drama tayo, Dear Mr. Longley. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.